Lawv mej puas yuav ib yam li kuv? Ob peb hnub no ces mus tshawb pom qhov nrov nrov nyob hauv TikTok es tus tub hluas nyob rau Suav teb, nws tsom nws tus hluas nkauj tsis tso nws lub siab ntsws ua rau nws cia li mus dhab dej tuag lawm. Ua rau kuv quaj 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 tau ob peb hnub no, kuv lub qhov muag twb o o lawm lawm. Pom tus tub hluas Suav nws ua zoo ib puas tsav yam rau nws tus hluas nkauj, nws xum noj zaub rhawm yuag nyiaj xa rau nws tus hluas nkauj, txawm tias nws lub neej yuav khawb hlab txom nyem npaum cas, nws tsis pub nws tus hluas nkauj txom nyem hlo li. Thaum twg nws tus hluas nkauj thov nyiaj ces nws xa nyiaj rau nws tus hluas nkauj, nws tsis ncu yuav khuv xim nws cov nyiaj hnub es nws yuav nrais qhov lub ntiaj teb no mus. Nws tseem muaj nws cov nyiaj nyob rau nws lub maiv, nws xa tag nrho rau nws tus hluas nkauj. Tiam sis thaum kawg ces nws txais tau ib txoj kev mob los ntawm nws tus hluas nkauj muab nws tso. Ua cas hauv lub ntiaj teb no nws tsis muaj txoj kev ncaj ncees li. Tus ua zoo ces tsis tau zoo, tus ua phem ces tsuas tau zoo tas li xwb. Thov kom peb cov hluas nkauj nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis txhob muaj lub siab yuav mus dag lawv tej nyiaj lus sim li ntawd lawm na. Txoj kev no nws yog ib txoj tsis zoo na yom, vim hais tias lawv muaj kev hlub pub rau yus twb ua rau lawv mob txaws heev lawm. Yog tseem hais tias muaj nyiaj txiag pub rau yus ntau heev lawm na, ua rau thaum ntawd es lawv mob siab heev lawm, lawv yeej xav tsis tau kev tawm lawm ces lawv tsuas xav txoj kev tuag tas li na.